Ärgata, millise tahad. See on ikka paras piin, millal ometi on majas jälle kord ja distsipliin. Nüüd sai lõpuks suvi läbi ja taas algab koolitee. Tere tulemast Koeru keskkooli 2020-2021 õppeaasta avaktusele. Palume päevakangelaste auks ja tervituseks teil kõigil püsti tõusta. Teile esineb viienda klassi ansambel koosseisus Matilde Meelimari, Lilian, Alexa, Lilit ja Laura lauluga Sambla lõhnaline laul. Muusika Priit Pajusaar, sõnad Leelo Tungal, klaveril saadab õpilasi õpetajal Jaana Kullassepp. Suur!
On suur rõõm tervitada teid tänasel tarkusepäeval. Kooliaasta algab ikka koos õunte küpsemise ja pihlakate punamisega. 1. september tähendab paljudele uut algust. Esimesele klassile koolide algust, paljudele õpilastele ja õpetajatele uue kooliaasta algust. 10. klassile gümnaasiumide algust, ja peagi 44. lennuks meie koolis saavale abituuriumile on see lõpusirge algus. Iga algus on olnud omamoodi, aga tunne kooliaasta esimesel päeval on eriliselt pidulik ja ootusärev. Sõna õppeaasta avakõneks saab Koeru keskkooli direktor Jaan Kabin. Head esimesse klassi tulijad, head abituriendid, õpilased, õpetajad, vanemad, vallavanem. Kevad 2020 oli keeruline. See jääb, ma arvan, kogu maailmale meelde. Ja me peame sellest õppima palju. Oli keeruline, aga aitäh. Me tulime sellest kenasti välja, nagu on mood öelda, saime hakkama. Ootamatuse täis on ilmselt ka aasta teine pool, aga loodame paremat. Sõnapaar, mina tahan, mis vahepeal natukene ära lörtsiti, peab saama jälle vana hea tähenduse. Ma tahan teha sporti, tahan õppida, tahan teha head, siia võib palju ilusaid sõnu veel edasi mõelda. Aga lait peab olema kõrgem, ei saa enam jaurat, tahan mingisugust jäätist või tahan nätsu või tahan arvutis istuda. See mina tahan peab saama teise tähenduse. Sellepärast, et õppimine on protsess, kus me tegelikult treenime aju ja omandame fundamentaalsed teadmised, et tänases keerulises maailmas parimal moel toime tulla. Me ei saa enam ilma selleta. Latti ei tohi madalal hoida ja tahe õppida, sporti teha peab olema suur. See loob eeldused, et saate nautida eduelamusi ning hinge ei poe kibestumine. Teised suudavad, aga mina. Peab olema piisavalt tahet, et viia miinimumini ka ekraanies istumise aeg. Ja kui seal istuda, siis see peab olema väga mõtestatud tegevus. Ilus vahemärkus just lugesin iluti. Vanemad edas puhkustel olemise aeg kipub ekraan tulema ka söögilaua äärde. See ei ole see koht. Tundke söömisest rõõmu. Ja veel üks väike moraali lookene. Kool ei pea olema koht, kus klassi ees on näitlejad ja igal vahetunnil toimub komöödia teater. Need tegevused kuuluvad koolivälise tegevuse hulka. Akadeemiliste eelduste loomine algab siit kooliseinte vahelt. Ja paraku ikka läbi õppimise, kordamise, seoste loomise. Ja see on väga põnev, kui teha seda mõtte ja südamega. Ja kõige tähtsam positiivsed tahet peab olema piisavalt. Aga head õpetajad! Ootused teie professionaalsele tegevusele algaval kooliaastal on eriti kõrged. Seda taaskohtumist on oodanud ja tahetakse kuulda teid taas õpetamas, elulise näiteid jagamas, õpilastes süsteemset mõtlemist arendamas, sest kuiv tekst ja selle põhjal ülesannete lahendamine vajab nüüd kõrvale õpetussõnu ja kogemust. Teadmine saab olla vaid üks. Saame hakkama. Üks väike lugu. Ehitasin suveltorni 6 meetri kõrguse. Varbad on 6 meetri kõrgusel. Kui kõrgelt keegi nüüd seda maailma sealt vaatab, saate ise arvutada. Ja kui me seda torni ehitasin, ma sain aru, et kõik see baasteadmised, mida olen koolis omandanud, need kulusid seal marjaks ära,
See, et kui õpetaja matemaatikatunnis aina keerulisemaid ülesandeid sundis lahendama, siis kõik see sellel praktilise tegevusures kulusid marjaks ära, oskasid arvutada, oskasid luua seosed. Ja mis kõige tähtsam, te õpite ka siin koolis joonistama ja joonestama, siis elementaarne joonise tegemise oskus kulub alati ära, sest muidu ei vea välja. Ei plaan võib nurjuda eriti sellise kõrge ehitise puhul. Aga võin tagantjärele öelda, tuli tormikindel, tuli ka piisavalt ilus, nii et ärge alahinnake seda, mida koolis te aegalt peate õppima. Kõik need matemaatikad, füüsikad, keemiad, loodusained ja ka lugemisoskus on oluline. Lihtlausetega täna enam hakkama ei saada, peate õppima natukene keerulisemalt mõtlema ja lugema, sest elu nõuab oma. Head abiturendid, teil on jäänud viimane aasta ja peate otsustama, millist torni teie oma elus ehitama hakkate. Aga soovitus on ainult üks. Unistage suurelt. Head esimese klassi tulijad, teil on mulle ainult üks ainuke soov. Looge tugev vundament oma tarkuste majale. Siis on vahvate tornide ehitamine ainult rõõm. Aga mis asi see vundament on? Seda küsige oma õpetaja käest. Lasta teile räägib selle lahti. Ja lõpetuseks, olge ennast juhtivad, pidage lugu kolmest märksõnast. Tahan, suudan, teen. Tehke kõike mõtte ja südamega ning eduelamus ning rõõm saadavad teid alati. Ilusat kooliaastat, hea koolipere. Aitäh! Ja nüüd tutvustab direktor meie uusi õpetajaid. Sellel aastal on meil rõõm töötada kolme uue õpetajaga. Kalli Belov tuleb meil õpetama kunsti. Tuleb meie kooli veel teine vahva muusik, Leelo Ambos. Ole hea. Kahjuks ei saa täna osaleda, aga on koolis siis 1. septembris tööl eripedagoog. Anne Nurmik hakkab käima Jõgevalt ja üritab siis nii-öelda need kitsaskohad, mis vahel õppimises kipuvad tekkima. Tema õnja siiras soov on teid kõiki järele aidata, et põhikooli lõpuks ja gümnaasiumi lõpuks kõik oleks õnnelikud ja saaksid oma õppimiste edukalt hakkama. Et tere tulemast uutele õpetajatele! Õppeaasta alguse puhul on koolipere tervitama tulnud Järva valla vallavanem Rait Pihelgas. Ja koolipere, et tarkusepäeva, kui aus olis, ma ei mäleta, kuna nii suure rahva, et sa viimati rääkida, Jumal teab, kuna jälle saab. Olgu selleks viirus või muu elu keertkäik. Aga käis täna juba kolmandal aktusel, on tunne, et Järva vald taas elab. Iga küla elab, sest alates märtsist ja võib öelda, et suvi tegi meie külad, meie alevid üsna vaikseks. Kes nokitses kodus, kes suvilas, kes tööl, aga üsna vaikselt. Täna aga on külatäis lastekilkeid, ärevad lapsevanemad koolides ja näha, et elu käib. Kool on elu alus ja kool on kogukonna hing, võib öelda kõhe küla hing.
Ja Koeru kool on väga hea kool. Kui ma siia alati tulen, siis ma imestan seda ühtehoidmist ja seda ärevust ja alati on siin rohkelt lapsevanemaid. Ka tänasel päeval ma võin öelda, et kolmandal aktusel nii palju lapsevanemaid teistes koolis väljas polnud. Ja mul on ka vedanud. Mul on vedanud, et täna mul on igas klassis üks tuttav. Siin on mul Karl Robert. Tšau! Ja mul on vedam. Ma tean täpselt oma sõprade käest, kui head koolid meil tegelikult on. Et klassijuhataja võib rääkida või koolijuht võib rääkida, kõik tore on meil ja kõik on hästi. Aga nii ma tean, ma tulen Koeru, ma küsin Karli käest või Roberti käest, räägi, kuidas koolis on. Lepime kokku. Aga head lapsevanemad, eriti need, kelle lapsed lähevad esimest korda esimese klassi. Ma ei oska tunnet kirjeldada, aga nähes seda ärevust teie silmis, ma arvan, see on üks vägev tunne. Mul on hea meel, et te saate uuesti baasteadmised üle käia, mõelda selle peale, kui tugev teie baas oli. Ja nagu mul üks hea sõber ütles, et kelle vanem laps on juba oma teed ja esimese klassi, mille poiss on täna siin saalis, et alguses kui esimene kui neljandani on lihtne, et saad ise hakkama, sealt edasi peaks ütlema pojale või siis tütrele, et ole ja küsi õpetaja käest või mõne vanema koolilapse käest. Nii et kui neljandani on teil muret, et sellega peaks hakkama saada. Head õpetajad, ma usun, et viimased ajad ei ole kerged olnud. Ja ma loodan, et distantsõpet sellisel kujul enam ei tule, aga me peame teadma, et jääb me igapäev ellu. Kohanege sellega ja leidke endast seda sädet, et ikka õppida, just ise areneda. Sest kui te ise arenete, siis saate seda kõige paremini teadmist anda oma lastele ja meie lastele. Pidage vastu ja mul on suur hea meel, et te siin koolis õpetate ja hea meel, et meil on siin noori kolleege juurde tulnud. Et võib öelda, et selle aastal on rohkem noori üldse tulnud õpetama taas koolidesse. Head abiturientid, head õppimist, olge tugevad. Ja teie kohustuse peale jääb ka see, et kuigi esimene klass on teises majas, siis teie peate nende ees koolitsema. Ja tehke tarku otsuseid ikkagist. Soovin teile kõigile veel kord head tarkusepäeva. Ja selleks, et me tunneksime ära esimese klassi minevad lapsed, on neile kõigile üks vallapoolt märk rinda, kus on peal siis valla vapta päris ei ole, vaid on hunt, koer või krants, kuidas keegi tahab teda vaadata. Ja peal, et olen Järva valla esimese klassi õpilane, nii et tunneme nad kõik ära. Head kooliaasta algus kõigile! Armsad Mari-Liis, Katariina, Ott Johannes, Risto, Pirjoli Selle, Agnes, Marietta, Emma Johanna, Robin, Anita, Maria, Joanna, Erle, Karl Robert, Lilian, Franz, Kristiine, Kristian, Tanel, Iiris, Aleksander ja Arnessa. Täna alustate teie oma kooliteed. Et jääks meelde see päev, olgu ühendatud järgnev Anu Röömeli laul 1. september just teile. Laulavad meie kooli muusikaõpetaja Liana ja huvijuht Kirsika. Kooli treppil seisab üks tüdruk, päris üksinda seisab ta seal. Sügis lilleke käes nõnda ilus, juukse kihara tõlgade peal. Ta naeratab vaevu ja ta saab, kuid silmis on terane pilk. 7-aastase tüdruk on vana, praegu tehakse temast üks pilk. Meelde see aeg,
seisavad lapsed, poisid ja tüdrukud koos. Nii vaid täna neid vaadata saame, sest et homme on päriselt kool. Mida tunnevad, mõtlevad nemad, kell armas ja terane pilk. Eemal seisavad isad ja emad, siis käib klõps ja tehakse pilk. Et jääks meelde see päev, kui algas koolitee. Et jääks meelde see aeg, kui seitsmesed olid nad veel. Aabitsata hakkama mitte keegi meist ei saa. Siis, kui laia ilma lähed, on sul hästi selged tähed. Kui sa oled hoolas laps, iga päev saad targemaks. Esimesed eestikeelsed aabitsad ilmusid 16. sajandi lõpul. Kaudsete andmete põhjal on teada, et esimene neist ilmus aastal 1575. Täna 445 aastat hiljem jagavad aabitsad esimese klassi õpilastele koolidirektor Jaan Kabin ja klassijuhataja Külli Pällo. Ma tahan kõigepealt tervitada teid, minu kallid esimese klassi õpilased. Ma arvan, et meil saab olema imevahva, põnev tegude rohke koolide. Ja nüüd siis aabitsad. Ja mina võin teile öelda, et teil on imeline klassijuhataja. Hoidke teda. Oma esimese aabitsa saab Arnessa Andrišak. Õpetage mine siit aga. Aleksander Jakovlev. Kaasik. Tanel Kind. Kristjan Klein. Kristiine Gustavus. Franz Kuusk. Ja
Lilian Lemming. Karl Robert Lepik. Erle Loik. Joanna Läts. Maria Nagla. Anita Nukke. Robin Nukke. Emma Johanna Parve. Marietta Pettai. Agnes Ringmets. Pirjo Liselle Rohesalu. Risto Rätsep. Ott Johannes Tigavas. Katariina Verev. Ja ongi viimane Mari-Liis Viibur.
klassijuhataja õpetaja Külli. Esimese klassi õpilasi tervitavad 12. Klassi õpilased. Ja selles klassis on ka abiõpetaja, õpetaja Ülle. Armas esimene klass, meil on 12. Klassiga väga hea meel, et te olete meie kooli valinud. Kindlasti tegite väga õige otsuse. Ilusat 1. Septembrit kogu kooliperele, austatud õpetajatele, lapsevanematele ja vanevanematele. Ja me soovime teile veel põnevust anda päeva juurde, et anname teile väikese kingituse, mida saate klassi juhatajaga mõni päev siis avada ja avastada. Ilusat 1. Septembrit! Kevadiste tänu- ja tunnuskirjad üleandmiseks saavad sõna õppejuht Siret Pärtel ja koolidirektor Jaan Kabin. Järgnevalt annaksime üle mõned tänukirjad ja kiituskirjad, mis jäid kevadise eriolukorra tõttu üleandmata. Väga hea õppimise eest 10. Klassis kiituskiri Kristin Raudveele. Kiituskiri väga hea õppimise eest 11. Klassis Helin Kind. Kiituskiri väga hea õppimise eest 11. Klassis ja maakondlikul õigekirja konkursil teise koha saavutamise eest Hedi Aimsalu. Tänukiri maakondlikul matemaatikolümpiaadil teise koha saavutamise eest Nele Kreepspa. Tänukiri maakondlikul geograafiolümpiaadil 3. Koha saavutamise eest Jaanika Kind. Tänukiri maakondlikul õigekirja konkursil esimese koha saavutamise eest Kädi Kreepspa. Tänukiri maakondlil õigekirja konkursil 3. kuni 4. Koha saavutamisest Ketrin Lokotar.
tänukiri maakondlikul õigekirja konkursil teise koha saavutamise eest, Laura Matrov. Järgnevalt annaks üle tänukirja nende õpilaste juhendamise eest. Palun siia õpetaja Tiina Põldoja. Õpetaja Reet Aule. Õpetaja Keijo Gustavus. Ja õpetaja Siret Pärtel. Veel on üle anda Oeru keskkooli parima uurimistöö tänukiri ja selle saab Keili Tamm. Ja omalt poolt soovin kõikidele õpilastele ja õpetajatele väga meeldivat uut õppeaastat. Aitäh! Ja mina võin soovida ainult, olge loovad ja olge uudishimulikud. Aitäh kõigile, kes täna tunnustatud said. Kas tunnete juba, kuidas üle koolimaja levib lillelõhn? Ja uute õpikute trükilõh. Tuhanded lapsed üle Eestimaa ja 286 õpilast Koeru keskkoolis alustavad täna taas oma kooliteed. Jätkugu teil kõigil huvi koolitunnis pakutava vastu ja sõbralikkust oma klassi ja koolikaaslaste suhtes. Palju õnne, jõudu ja jaksu alanud kooliaastaks Koeru keskkooli meeskonnale. Meie tublid õpetajad on juba homsest rivis, et koduses klassiruumis lastele tarkust ja teadmisi jagada. Õnnitlused ka kõigile lapsevanematele kooli alguse puhul. 1. september muudab paljude perede elurütmi. Lapse koolitarkuse omandamise kvaliteet sõltubki paljustki kooli ja kodu koostööst. Viljakat koostööd meile kõigile. Tänase aktuse lõpetab lustaka ja õpetliku lõbusa koolitee lauluga teise klassi õpilane Oliver Kullassepp. Teda saadab klaveril Liana Kullassepp. Kui pääseb läbi, tukub kogu öö.
päevast päeva tore on see koolitee. Väike poiss ja rannid seljas, homme targemad on me. Ei nad tüdi, ei nad siit arkust aga nõuavad. Üks kord äkki ülikooli ukse nii nad juuavad. Ei nad tüdi, ei nad siit arkust aga nõuavad. Üks kord äkki ülikooli koos nad juuavad. Astub laps mööda teed, jalad väikesed veel, aga teeb, millel kannib, on suur. Saates päikese kiir, pääsu lindude tiir, sügis levitab pihlade puul. Kuhu läheb see laps, nõnda väike ja kraps, ranid seljas teeb hoppadi hopp. Mis siin küsida veel, päris selge ju see, kooli juksele teeb ta kop kop. Siin me ootame siin. Väike sõbrake hea, tere tulemas nüüd, kõlab sinule meiegi.